I just dey laugh. Eh? Make I sit down well. Eh? I just dey laugh. So now I go know say everything wey boss lady dey talk na truth. Now I go know say una need to revive Valerie issue. For what reason? Anybody dey wey wan revive Valerie issue, na me or nobody else. May Bekia come outside. Share the video, my people. Share it, share it. Mona, call me, guys. Good evening to you all, guys. Call me, call me, call me. Share the video. Give me love and like. Mona, invite Mebe, come here. Mebe, Osho Pride Mom, Enogiewi, and Mugu Goat. Mugu Goat. We want to deliberate on it. Now we want to bring Valerie issue out. Now we want to sit down. Now we want to analyze Baju. The time when me dey talk, you know say I dey lie. When me dey talk, dey bring the truth. You say me dey lie. So now you want sit down, analyze what? I no understand. Mugu Goat, me I no understand you. Me I no understand you. Me I no understand you. Wetin you dey analyze? Like really? When boss lady, the social media FBI, or talking and do, when I dey talk the truth, una say make I shut up. Say, make me not talk. You are lying. Vera, you are lying. Le, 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 le. So today, yes, so congratulations to us. Oh. Congratulations. Now, Mugu Goat no dey cry, my people. Share the video, call me, guys. Now, my people, Mugu Goat no dey cry. Now she walk on the talk say they want to bring Valerie issue. Now so Valerie, now so this since last year. Since last year, it is now. Yes, so congratulations to us. Since last year, when me boss lady come outside, tell my fans everything wey dey inside this matter, the truth. I bring them out. I bring them out. At the end, they say me dey lie. Make me shut up. And not get we. Mona come, Mona come, my people. Share this video, guys. Share it and give me love and like, guys. Hello, good evening to you all, guys. Mommy, Anita, good evening, mommy. Una welcome, share, share, share. Let people come in, my people. Mona, share Amati. Evil people. When me dey talk, una say I dey lie. Una say Vera enter house. Vera no talk. Vera, you are a liar. I stand by K family. Now, una no wan stand again. Now, una no wan stand with K family again. Una wan run. Una no wan stand with K family. For what now? Una need to stand with KO family because una say na una mama because una dey use am dey get view. So I know say the reason why una wan call the run. Hey, give me love and like. I don't see the reason why una wan dey run, no. Please share the video, guys. New name, social media prophetess. Thank you, Mommy Ata. He said my new name. Now, social media prophetess. Yes, I deserve it because when me dey tell them, they say, Vera, enter house. Vera, keep quiet. Vera, no talk. Vera, you dey lie. Now, I come know say, Mebe is a pathetic liar. Mebe is a manipulator. Wetin me don tell una long time. Wetin me boss lady don tell una last year. Say if Mebe talk 10 something, no take one. That one, if you take am, no talk am for outside, make you no go kiri kiri. They come say me dey lie. They come say me dey lie. You are welcome. They come say me dey lie, make me no talk. Now, it is truth. Vera said it. Vera said it. The way Vera talk, Bua. Make my head ask them. Because they think that they can gang up against me on this social media. They think they can use me or try to bring me down based on the evil minds they have. Share the video, my people. Mona, call me. Call me. Give me love and like, guys. As you are coming in, give me love and like, my people. And no get we. And no get we. And no get we. No, no. And no get don run. If it be say, Mebekia, if it be say he pay Enogie money, because you see Enogie, anything you see all those presenters, They don dey hide, dey run. Know say truth dey inside. Just know say everything wey dey go on, when Mabel dey talk some, na truth. Because Enogie wey dey desperate for Mabel to pay him money. Yes, congratulations to us. Yes, because if Enogie wey did not talk, because he want to talk now say, your husband, I don't want to talk because of your husband. Ooh, na lie. It's a pure lie. Una know why? Because Mabel boyfriend dey there when Mabel do video. My people, una wan tell me say, wetin they call am? Osifekia. You no see video wey Mabel do. If Enogie run, if e be say Mabel no pay the rest of them, e can be say Mabel pay Enogie we. Yes, because Enogie we na so take collect money for Papa Wahala. Even him wife when he dey house, he no know say they pay Enogie 2 million when he take betray Eddie Murphy. So it can be true say Mabel pay Enogie we money. Share this video. I can believe that. Yes. If Enogie we no talk, my people, una know say Mabel give Enogie we money for Nigeria account. Yes. He give the money for Nigeria account. Share this video. Una pull up and una call me. He give her money because he was desperate that Promise pay Vera. Promise pay Vera. Promise pay Vera. Promise pay Vera. He was so desperate. So if e be say Mabel no pay Osho, Mugu Goat, and the rest for Nigeria accounts, if e be say he pay Enogie, because I know Enogie we, Enogie we body dey pepper am. For Enogie we not to talk. If e be say Mabel pay am, he don go call Mabel husband say, una give me money, una wan come let people know for social media say una give me money. He don go call them for back. Na me dey tell una so. He don go call them for back. So Enogie we was so desperate in the name of Promise pay Vera millions. Promise pay Vera millions. Promise pay Vera millions. Na now you wan cry. If Enogie we did not talk, my people, na me talk. Mabel pay Enogie we money for Nigeria. Yes. He pay am. All those one wey they do yesterday na initial gragra. In the name of, I want to, if you want more word from you, na lie o. It's a pure lie. Share this video. It's a pure lie. Enogie we no go eh. Mabel pay you. Yes. Mabel pay am. Take it or leave it. Mabel give her money for Nigeria account. If e be say he no give them Osho, Proud Mom, he no give Mugu Goat. But you see, Enogie we, because the way Enogie were so desperate of Vera, Vera, they pay Vera for this matter. Now make Vera take am serious. They pay Vera big money. They pay Vera big money. Mabel pay her money for Nigeria accounts. Yes. Na me dey talk am. They pay am. They pay am for Nigeria. Share the video, guys. Mabel pay am for Nigeria account. Social media, I believe you. Yes, so he pay am. Oh. If Enogie we don dey run for the truth. If Enogie we, even Monica know. Now make una see Monica dey analyze that video that day before yesterday. Abi yesterday. Yesterday. Mabel pay am. He no wan make his wife know. He no wan make Olosho, Mama Laura, know say they pay am money. Because if that one know, make quarrel no come. Make quarrel no come, my people. Na me dey tell una. Make quarrel no come. Enogie we. Now, you wan come dey talk. Na so, one more word from you. I will saga. I will deal with you. I will drag you. Shut up. He pay you. He pay you. Mabel pay am. Mona bet am, e go leak. Una say, I fit tell una say they go fight kill themselves. I fit tell una before say no get record Mabel. Shey I don fit tell una all those things? Shey I tell una before? I say go only take time, but they go still fight. But today, shey all my words, all of them come to pass. Without 1 inch, no comot. So now, my people, If e no get we run, Mama Nora, e pay am. Mabel pay am. Mabel pay am. Even though Mabel no pay the rest, I fit believe say Mabel, e no pay mugu goat, e no pay osho. But you see Enogie, e pay am for Nigeria accounts. Yes, e pay na Enogie we, because na Enogie say na him carry the matter for head. Na him make the rest. Share the video, share it out, guys. Call me, guys. Na him carry the matter for head. So Mabel pay am for Nigeria account based on e dey think say Promise pay me money. Promise give me huge amount of money. So he was disturbing them. That one na truth. Yes, maybe recording, e really go dey threaten them. If Enogie we dey no pay Enogie for Nigeria account, yesterday saga go for hot. E pay am. And if Enogie we no talk about am, more na better. Come, guys. Come, my people. Share the video, my people. Just believe it. Nothing like maybe it's a lie. No. They pay Enogie we. If people say, oh, sure, they no pay that one. Yes. Good and fine. Share the video. I can believe that. Yes. No put red red here. I no call your mama, your papa for my video. Na me dey talk. Anything wey I wan talk, I dey show my face because I'm a boss lady. Because everything I said on this media, all come to pass. Yes, all come to pass. So please, if you don't like my video, go away. You no die, you no kpai. You dey hear everything wey me talk last year. Say Mabel na betrayer, Mabel na manipulator. But they decide because they want to chase the clout, they want to drag view wey no be their own. They join Mabel, they do evil. Meanwhile, they know that that woman, truth no dey her mouth. But they decide to support her. Even Monica know very well. What are you thinking, Daddy? Your bicycle? Hmm? My son. My son. My love. Thank you. Hello, mommy. Mommy, Amaka, good evening. Mona, share the video. Thank you, darling. Back the door, my love. Share it, guys. Yes. Mabel pay Enogie we. Mona better mo. Shey I don still dey talk another one. E go soon still set. The secret, e go come out. Well, Mona, mark today's day down. If you get dictionary, write it down. Write today's date down. E pay Enogie we. I can deny for the rest that e no pay the rest for Nigeria account. But you see, Enogie we, share this video, make e reach am. Mona call Enogie we come here. Mona call am come. E pay Enogie we money. Share the video. Pull up like my people. Because Enogie we was so desperate based on I was fighting for Promise. That Promise pay me huge amount of money. That Mabel still pay the same amount. So e really drag Mabel. Good evening, mommy. You're welcome. Mona, give me love. Mona, share the video, please. If you are coming in, share, share, guys. Share, share. We get many things to analyze. Oh, I just dey want let una know this one first. Because he's now running. He don dey run. If Enogie we don dey run. Hell, if Enogie we don dey run, know say truth dey there. If Enogie we don dey run, because Enogie we say he wan die for this matter. They pay Vera, they pay Vera, they pay Vera, they pay Vera, they give Vera millions. At the end of today, Enogie, you no bring proof. You no bring proof and evidence wey they take pay me money. Udo fiawu. You no bring proof. Good evening, my darling. You no bring proof. Okay. Share the video, guys. Mo go the video yesterday. Because I no too see chance analyze his stupidity yesterday. I no too get time. Give me love and like, share the video. We get many video to analyze. Mo dey analyze and dey follow them. Stupid people, na now the one dey cry. Iye, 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 iye. Iye, iye, iye. Mo na no cry yo. Share the video, my people. Give me love and like. Mo na no cry. Na now Vera dey talk the truth. Vera be saying this, all those right. Vera be saying this. Na my eye dey kill una. Na my eye dey kpa una. When me talk, una say me no be boss lady. Una say wetin Vera dey talk, she's a pathetic liar. E don dey hurt una for nyash. Na una wan come dey mention my name. Ike, gbuo ogu n'ebe ahụ. Share the video, give me love and like, share it out, I dey come. Abeg, una share am. Share it, share it, share it, please. Give me love and like. What's that? Share it out, guys. He give her two. So commenters before said that Mabel paid Mommy Love 2 million naira. Share this video. I celebrated my 40 years. Shut up your mouth. When you tell this 40 years, okay, boy. And no get we like buy you. Give me love and like, guys. But I'm still your senior as a man. Hello, mommy. What you did, that video where you do, you were trying to seek, you were looking like, how do I put it? You were sympathizing and making us feel as if we are bad. You are mad. And no get with your mouth, buy you. When me dey talk, when she dey come outside, come dey do emotional blackmail. You were supporting her that she's what, she's innocent. Right? Now, you wan come dey tell me, share this video, make they see love and like, guys. Now you say, so you not know that he not come outside like this, he not do like this. Really? You lie. Share the video. Did you tell us that you are giving us money for these stars? You want to go apologize to Promise Jokes. Give me love and like and share. Give me love, guys. Share this video. Give me love and like and share this video. Did you tell me that, Enogie, these stars that I'm giving to you now, I'm paying you for the job well done? Can you Shut up, your man. Enogie, we come, oh. The day they pay, give Enogie the rest of the stars. Did you know that Enogie were asking me, Vera, shame on you. If the Promise Jokes no fit give you star, shishi, you no see. Star, you no see. Money, money, you no see. Were you not mocking me on that day? Were you not rejoicing, happy that Promise Jokes did not give me anything? Abi? So you don reach your turn, you dey cry. I say make you pay me for the fight wey I fight for una. Can you pay me? Presenters dey social media wey no talk put for una matter when Vera wan finish una that time. Hey, when Vera wan finish una. So now you know say Vera wan finish them. Hello? Get am o. Because I'm Hello? Hello? When Vera wan finish. So you know say Vera be wan finish them. Share this video, my people. Give me love and like. As I said earlier, it is because of your husband that I'm doing this video. Shut up your mouth. Which because of husband? Abi you no want make Mama Nora know say you collect money? You no want make Mama Nora know say you collect money? Mabel husband no dey house wey Mabel do video. No, mona check this thing. Mabel boy, baby papa, be boyfriend. Single mother boyfriend no dey house. Or una wan tell me say Osifo never see the video. You dey lie. You dey lie. Na so you do for Eddie Murphy own. This Eddie Murphy no disgrace you. Play audio. You be no wan accept say Papa Wala give you money. You be no wan accept say they pay you a dime. I know you. I don't tolerate nonsense. Give me love and like and share the video. Do not cross my path. I will not cross your path. Even before now, I'm a man of few words. Action speaks louder than voice. If you see say two people dey do saga, it is your right. As you see say me and Mommy Love dey do saga, it is your right to come out and make peace. Which peace? Once you call us here that we should come out to fight for you. Ah! I played just the record wey I play now, wey you take content, you tell me say sorry because of in the future. Now later when you record, you record my bed. Very good. Give me love and like, share this video. And not get we if you record my bed, very good and fine. Because the time when me dey talk say my bed a pathetic liar, you were there fighting me, telling me that I'm a liar, telling me that I should enter house. Now so they pay me. Me not get what to say. And not get with me, they tell me say my bed pay you too. My bed. I say you pay am. And not get we. Me they tell you now say my bed pay for Nigerian accounts. My bed pay and not get we. Share this video. My bed pay no get we for Nigerian accounts. Yes. Share this video. My bed pay am. Na me talk. I no dey lie. Na me talk. Share this video. Share this video. Give me love and like. My bed pay am for Nigerian accounts. He say they demand more. Then me beg you come outside. He see when you say tell me, he say they demand more. Yes. I never want talk with tell me, oh. I go bust your bumper. You and Mebe. I go bust my bumper. Mebe pay. E no get we for Nigeria accounts. Yes. Share this video. Share it. My recording you that day was okay for me. It's a lie. Because maybe for tell them say you pay, you did not pay us anything. You pay. Me, I can say he not pay the bride mom and Mugu goat. Me, I no dey lie for my matter. But you see, e no get we. Me pay for Nigeria accounts. Now me talk. E no get we more time. Yes. I no bend am. I no twist am. Me Bekia pay you money for Nigeria accounts. Share this video. When I call year update, share the video regarding. He pay am. He pay am. He still dey demand more. Eh? For the fight that we fought for you. Now make you no fit talk. As you say so, make dem no, make people no you too believe. Say, me pay pay am. Now I take do this video. Make people no too believe say me pay pay am money. Now she take, now he take manage do this video. Me pay pay am o. Okay. I don't push me, oh. And your husband dey look for your body, oh. You lie. If not be your husband, eh? Give me love and I share the video. Yeah, for you this morning. You lie. You just are the fear person. Na lie. You look me like presenter wey be say I go dey fear you. You lie. You lie. Dey fear you. You pay. Say which one be fear? Na now you want to talk fear, fear. He pay you. Ije Nora Mumu. Mama Nora. Me be pay le no get we go collect your deve. Mama Nora. Smelly kpekus. Smelly kpekus. Ma, me be pay e no get we for Nigeria accounts. Go collect your deve, go collect your eyesore. Ode. Na so you take mumu, he collect 2 million for Papa Wala hand. You no know when he take collect am. E wo be. He pay. Me be pay. He don go call me be husband. Make he tell him why me not repeat the word again. Mona Maka. Mona Maka, oh, share this video. Me be pay e no get we money for Nigeria account. Take it or leave it. He pay. Me be Valerie dey cash out. Na you use Valerie cash out pass. Ah. For this live video. Ah. Na you dey talk this one. Quiet. Me and Mommy Love dey do saga. Wetin come, wait, what, you dey do saga? Well, let her talk. Shut up your mind. No get we no go, eh. Let Mebeka talk. Because you two of you are pattern, what did they call her? They'll say both of you are partner in crime. Yes. Colleague in crime. Now na two be. So no come dey run for your gbege. E pay e no get we hell. Dem know you to be saga. No be this one dey do prank. If you don use Valerie take do prank, Vera go know say no be you get Valerie. Now we even know say no be you adopt am. No, no get, no dey call my name, me Ogun no kpai you o. Eh, no get we. If you no use Valerie do prank, Vera go know say na no be you. You know, eh, no get when me dey talk am, you believe me. Eh, no get we. Give me that Valerie, my fans not there yet. Mo na share this video no we talk boy. So na now you wan come dey call my name. Wa we gbe tell me. If no be say na Kevin's beg you dey, I for press something for your head. I for press something for your head. You wake up dey talk say na so Mebe is the best. So na now you wan come dey call my name. Na so Vera. Na so no call every okun akpu, eh. Na now you come know say Vera dey talk truth since then. Na now no get we come know say Vera is saying the truth. Because he talk here say now we believe Vera. So na now you dey believe me. Me the boss lady or talking I do. Social media FBI. Na now you come dey say if you no show the pikin, Vera for no say no her daughter. Wa we gbe tell you go go. Say no be you born am because you took everybody as your own. That was good and fine. Eh? The reason why we fought, no be you we even fight for. Ah! Eh, no get we you lie, yo. No get we say no be Mebe fight for. You forget when they say, I start with girl family. I start with girl. Easy. Jesus is Lord. My people. Jesus. Now me, the social media FBI, one. Give me love and share the video. My people, show now take this social media. When every time I start with girl family, I start with girl family, I start. You ever I say you start with Valerie? Jesus. No be we dey fight for Valerie. Worldwide follow me. Many fans follow me, they fight for Valerie. As Valerie calls me rich, I stand for Valerie. But you said you stand with KO family. Now you are not denying you did not fight for KO family. Now Valerie fight for who you tell? I don't get what you tell. Hey! See, una see why una no need to believe this idiot. Una see why. Kro, kro. I start with KO family in the morning. I start with KO family in the evening. I start with KO family in the night. I start with KO family in the early momo. In the afternoon. You now you dey talk say, na so, na Valerie. Jesus. E no get who want to wear. E no get we. Ijiri. Ijiri. Paid us. You paid us as what? Eh? So all those stars that you were giving us, because I come tell you say, I want confess. I want, why you not let me confess? That day when I do live video say, I want confess. Why I come dey call me? Hey! Hey, no get we. Wetin make you not confess? No be because of money make you not confess. My people, that's the reason why I told una say, now that time they take pay money for Nigeria accounts. E no get we, they pay for Nigeria accounts. They pay money for na Bogo accounts. He say why they call the caller, make him not confess. They no get we. That be money you use and collect. He don still collect that one finish, my people. He go still dey find another money when he want collect. He go use am turn MMM, money making machine. You know why? Because you go just sit there, go say, "Promise, don't give them. You don't give them a big money. Big money, oh." Yes. He was crying. Jealousy. Jealousy. They pay Vera. They give Vera millions. Oh, promise. He don't pay Vera. She, I no see. I no see money, oh. But he say they pay me. Share the video, my people. Me, oh. Because wetin dey vex me be say, me and your husband talk. I come see this video. The thing dey vex me. You dey say? I never insult you since so. I just dey beg you. Chai! Because of your husband, I will not insult you. Eh, no get with the Christ, so if you dey talk say because of your husband, go dey vex me. Because maybe get husband before you do that video. Maybe dey live for your house. Abi maybe e dey inside prison. So you want tell me so Osifo no see this video? Because he don collect money. He no want make people know. Now make Ibadan say, your husband, your husband, your husband, your husband. Ibadan push and go where the husband dey. Maybe we Okuko buy, he pay am money. He pay every money. May God punish you now too. Now you wake up dey cry. Now you wake up dey cry. Ah. Not for your husband, I go insult you right here and now, and nothing will happen. Say we dey use violence dey make money. Now Holy Spirit come tell you say make you come apologize. When Holy Spirit talk to you, why you not tell us? Holy Spirit not tell you say before you do this thing, seek permissions from people wey stood by you. And so you dey go court. Today to tomorrow, you no carry Vera go court. Abeg o, no push me o. Because when I see that video wey you do, who you dey use to dey get sympathies from your fans? So I no get we. E dey pay you say Mebekia dey use you to dey get sympathy. When e come dey use promise, dey use me, dey use everybody, then dey get sympathy. You were happy about it. You were so happy about it. Right? Hello? Hello, who dey talk? Good evening. Good evening. Good evening. Good evening. Ayo, sir, now. Fine, oh, who dey talk? Hello. Hello, we dey hear you. I dey live video. Who dey talk? Ayo, sir, now. Hello, who dey talk? Talk now, be your friend now. I mean, they talk. I mean, now. Who dey talk? You no fit talk. You be there for talk. Explain yourself now. You no fit introduce yourself. I dey live video. Ogogoro master, dem don still dey cry again. I never start to pay my bed. We cry go let out my body. Hey, be wa. I be your friend now. I be your friend now. You explain. You no fit introduce yourself. You no fit introduce yourself. He dey do to say they dey fear Vera. He no come fit talk again. Agbunugbo onu. You talk now. No, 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 no. They put pipe for your nose. You see me see wahala. Eh? Una want to start to dey cry again? Eh, oh. Mona no cry yo. Mona no cry yo. All those one wey dey Nigeria, we get fear. Mona never cry because my woto woto never start. The one wey me give me bed, na him dey explain how the woto woto take enter me backyard body. Wait oh, give me never lie. I tell una say dem dey here. Na among of them dey cause. You no fit talk. A man dey talk with boldness. I be your air na. I be your air na. Which one go be I be your air? Where that so talk? Jesus is Lord. Jesus is God. Ah, I bet me I give una the number. Mona me call the person. I bet me I give una the number. Mona collect the number, please. That is the only help I have. I dey call guys. Me I give una the number. He don block himself. Even they block me. +234. Person should write it here. Mona write am, me I pick the number here. +234 805 633 3701. Eh, wait. They don dey cry. Yes, he may break your boyfriend. How you take know my sister? May break your boyfriend. I'm a pen now. You talk. I'm a pen now. He. See me see wahala. Enogie we. You no get where you dey roll dey go. You and Mebekia na the same. Share the video, my people. Dem know na for prank. Dem no know na for saga. Shut up your mouth. When Mebekia dey use promise say dey make money, where were you? Where were you? Dem know dem for front, dem no know dem for saga. Me go kill you. When the children dey do saga, who were no go gbu? No go gbeni where you are. When his children come dey do saga, dem no know you for prank, dem know you for saga, dem no know you for saga, dem know you for prank. No too only. Money wey you collect, talk am, Mebe pay you. Mebekia pay am for Nigeria account. Enogie we come swear lalaput. Say Mebekia no put money for your account. Come swear lalaput. Like you, abi, your husband. I know. Dem tell you say Mebe, Osifeke no know say Mebe do video. Now you wan come dey talk, huh? Because of your husband. Enogie we. Shh. You collect money. He pay you. If he be say no pay Mugu goat and Olosho Pramo, fine. But you, he pay you. He pay, he put money for your Nigeria account. Now me talk. I get why. He pay am. And na that one go for Mebekia. Because Mebekia dey fight Egbe wager when he wan fight for am. So, that make dem still use am. Eh? E good o. Even the saga now, I no dey even dey like. To me, I no dey like the saga again. I don even reduce am for the saga. But you do saga today. There are other videos you will do to make money. Shebi I told una yesterday. He say no dey like saga. But today, na badge you take do saga. Na badge. Na you take do saga. Dey shout for that side. These people, I dey imagine whether or not they know them. He say no dey do. My people, where are your phone number? My phone number enter my page here, e dey there. You understand? This idiot, e dey live video today, dey saga badge. E dey saga badge when e dey France today. And e dey talk yesterday, say, I tell una say e pay am. Mebekia pay am, na make I no wan talk. E no wan make e expose. Mama Nora no know. E back out una say, I no dey like saga again. I no wan your talk. It's a strategy. It's a big strategy. Mebekia pay am. Today, when I go share video, today na badge dey saga. E put badge picture for there. E first post badge, e no reach. E come outside, na badge dey saga since. This is the person I tell una say, I no want to saga again. Abi Mebe give am money. E no want make people know. E no even want make Mama Nora know. Yes. Na wetin e do for Papa Wahala body? Na him be this. E no wan make the secret leak. Say dem give am money for Nigeria account. Take it or leave it. Yes. The anger wey e take dey draw money, say Mebe no put money for your Nigeria account. E go for saga Mebe yesterday. Na me know ewi. That anger, e go for put am for Mebe body. Based on Mebe get the receipt wey dey take pay that money to that account. Na that one be fear wey ewi get. One na better. Today's date is what? 16, right? Mark today's date now. Today's date is 16th of May, Tuesday, 2023. Go and write it in your dictionary. E go leak. Una say Vera still talk. Say e pay am. Una better. Oga dey set it down. Bet it, guys. Una better. Una say Vera fit talk this word. Na me talk. E pay am. All those strategy you use yesterday, if you no do video, people go believe am. E just use that one take cover up. That make you say e no too bold because e know say wetin Mebeka dey talk na truth. And Mebeka talk say e get the evidence. So na im make una see am. E come dey say, I no wan dey do the saga again. I no even today na saga I do o. Ewi, you say you no like saga again, but today na saga I do for badge body. Badge wey no near am, e saga am. There are other videos you will do to make money. Una dey hear? Una dey hear Afasa no Gwamagbe? Share this video. Una dey hear am? There is another echo the advisor because e no wan make e escalate. E no wan make Mama Nora know. Because Mama Nora come dey tell us, "Abi they pay you, you no tell me. Abi they don give money, you no tell me." Mama Nora, poto poto kpekus. They don pay Enogie we money for Nigeria accounts. Yes, na me talk am. They don pay am for Nigeria accounts. Dey there, dey fool yourself. If I say make you pay me, can you pay? It's a lie. I am a father, and it is my duty to stand by. Now because of Mama Nora, dey talk all those one, oh. I have a When you dey shout, "Promise pay Vera, promise pay Vera," you don't know say you be father. Now because of Mama Nora, now make I dey talk say, "I'm a father. Can you pay me?" Fa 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 fowl. At home. If you neglect your pikin, if they grow, they go neglect. It's a lie. Then it happen to Promise. You don't neglect your own. Because if Promise Chuks was there with Valerie from the beginning, I believe that by Shut up your mouth. Talk about the money wey they give you. May best say pay una for Nigeria accounts. Enogie we forget Promise and Valerie. Ah, forget Promise and Valerie here. We are talking about the money they put in your account. In Nigeria account. Come talk. Valerie. If Promise Chuks was having a good communication with late Bonita before she passed on, Valerie no go reach your hand. Now you bring Valerie come social media. They say you were struck, they were playing your audios. The audios that I played, you see where you for talk say you want go buy person. The audio wey me play, did you see where they for talk say you want go buy person for the audio? But you record am. Enogie we fit swear say na later record you record. E good as you record am o. I love it. Because when me dey tell una say Mabel na snitch, Mabel na 419, Mabel na pretender, Mabel na manipulator. Una no believe me. Vera, we love you. Thank you, Mommy Kate. Good, good. Mona, share the video. Give me love and like it. Now you want to cry? Evela wegbe. So the rest people dey give me stars now. Now because say they dey pay me. You lie. Una no come put. 2 days ago, Mona, let her talk. Oh, if he come dey vex say, so they pay me, and me not tell my woman wey me and her girl dey house. That's a very big error. Ah, that is the fear. I have to come and clarify myself. That is the fear. If Mama Nora no go see driver come outside, that is the fear. If I give me money, I for not tell my woman. That is the truth. He not tell Mama Nora. Una go hear am. He not tell Mama Nora. Mabel wey Ogo go buy, he pay her money for Nigeria accounts. Na me talk am. Enogie we say na me talk am. He no tell Mama Nora because he too like money. He don say na give him mama make take go babalawo. He no tell, na that be fear. Na make I dey talk and say, yeah, he give me money. I no come tell my woman. When they give you 2 million, when Papa will give you 2 million, tell Mama Nora. You tell Mama Nora. No go go. Did you tell Mama Nora? Poto poto kpekus. You tell her say they give you 2 million. Who hear when they talk? Who hear you when they talk? You say you be better person. You tell Mama Nora yes or no? No. You didn't say anything. You no tell Mama Nora now. You tell her, yeah, no. Now social media, Mama Nora for no say they pay her money, 2 million. Pay me. Say na wetin I first for she dey pay me. Also tell her their. Yeah, this woman, she know wetin she go fit talk wey go draw people attention. No, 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 no. God punish you, caller. Caller, na Ogun go kpai you. This woman know wetin go talk go draw people attention, dey craze. The time wey dey draw attention, una no know say e know wetin dey talk, wetin dey draw attention. So e don reach everybody now. Una want to defend am. Make God kpai una body, Mebekia. Mebekia the demon. The Mebekia the pathetic liar. Only Oshi. I am aware. They don't do that to me. Shut up, eh. That video when you say you paid us, you paid us. You dey explain away the stars that you gave to us, the stars wey you dey give us. He say he pay una. He say he pay una. One, He still put money for Nigeria accounts. Enogie, we no dey bend this issue here. He say give some presenter money for Nigeria accounts. And you will be the number one when he give money. Give me love and like, my people. You are the number one when he give money. Or you go do it. Stop lying. That for the fight you fought for me with Valerie, you say you give us because of the love wey you get for us. Which love? And we Which love you dey fuck, huh? I carry the tackle everything play for you. Give me love and like, guys. If you want Mama Nora dey put here for ground. Mama Nora about the top put. Mama Nora about the Mama Nora know we say we na pathetic liar. Because your husband dey do the, like, If you dey talk about your husband, go dey vex me. Enogie, no dey talk say because of your husband. No girl, we shut up. Don't do that with me. You don't use me to play beating to people so that they'll come and look me say you pay us. I bet if you pay us, bring the evidence come out. Wait, when you tell they pay us. He pay. Shout out, shout. I was a sergeant Vera, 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 Vera. Tell me they use Valerie, tell they cash out. You are now you use Valerie cash out pass for this media. You better not provoke me, eh? And because of your husband, that make I dey look you. Now they talk about your husband. I don't know you people. Hey. One. Na the love wey I get for now. Enogie, we love dey buy you. Enogie, will you get love? Share this video, my people. Enogie, we want provoke me. No get, will you get love? You get love. Now you abandon your only daughter for Nigeria. You get love. No, I don't understand. He say he get love. When you were saying you start with Kel family, I start with Mebeka, I start with Mebeka, you don't forget. Now is the love. Which love? Which love? Share this video, my people. Which love? Which love I dey ask you? Now you want to talk of love? He say he pay you money for Nigeria accounts. And that stands. Because of Mama Nora, that fear won't kill him. Because he not tell Mama Nora say they pay her money. Okay, now you want call the lie. You want call the deceive. Lie by you there. Lie gbu ogun eba. Ike gbu arapu gbu. Ike tangbe wi ogbome. Ogbome. You and Mebeke, and God go punish you now. Idiot fellow. You and Mebeke. Mebeke gbomo gbomo. Mebeke the liar. Mebeke the thief. Mebeke the kidnapper. Ole buruku. Ito. I felt to say, shey you say that they want join you fight me. At the end of that market. Shey na they call the beat you now. Ito. Very good for you. Because you are a pathetic liar. When I tell them that, I say, you know they tell the truth. They think say I dey lie. When I tell them say you be useless Igbanke, they think say I dey lie. The most useless one is that. Not be all. Ugbe o. Share this video, my people. Liar. Lala. Lala waka dey tell. Yeah, yeah, pay me money. Yeah, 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 pay money. Shut up your mouth, he pay you money. He no pay the rest, but he no get we, he pay her money. He pay the no get we money. Take it or leave it. He pay her money, na me talk. Liar. He pay her money. As far as shame no let her talk. He pay her money. He don't go beg for back. Na so he dey do. He don't go see do. I beg. No go talk her na. Forget her na. You see say I talk to you again. You see say I talk to you again. Na wetin he go do? Na wetin he go do be that? Liar. Liar. Na wetin he go do? He don go beg now. Yeah, he may make her come out and talk. He go come use the record wey get against Mebe. Take saga Mebeke. Ole pikin. Na good for you. As for me, me I like am. Wetin dem do you? 'Cause you yourself, you no good. Where a man, you be fraudster, you be thief.